Benjamín, que tiene energía de la vida como potencial. Es un tipo de energía que se da en la naturaleza cuando tenemos una etapa de verano, de resplandor, de que no disminuye la actividad, no se agotan, y cuando se distancian de esos recursos, la naturaleza encuentra esas dificultades para experimentar, pero también ve las oportunidades. Ahí es cuando surge ese estado energético de desear conocer, desear ver otras cosas, desear tener creencias. Dentro de las áreas de experiencia que tenemos, estamos descubriendo al otro, el área 7. Benjamín se sabe todas las reglas para los conflictos. En esta área tiene un tipo de energía de saber, buena capacidad de negociar. Si hay un conflicto, te llama y dice, mira, lo que tú quieres es más o menos lo que yo quiero, pero yo puedo hacer esta parte y tú puedes hacer la otra. Y podemos ganar los dos. Después de un tiempo se hacen amigos de su enemigo. Nunca le quita valor a su enemigo. Le llama diciendo que uno es fuerte, pero que también reconozco que hay fortaleza en el otro. Este área de las relaciones del matrimonio, con la energía que tiene, hay tendencia al divorcio. Dice, si no nos llevamos bien, pues cada uno vamos por nuestro lado, no hay ningún problema. Puede ser terco en otras áreas de la estructura, pero aquí no. Aquí se casan bien y si no, pues si no se casan también. Necesita libertad y puede sintonizar, pero sin responsabilizarse y siempre que sepa que tiene la puerta abierta. El tema es que siempre necesita un plan B y que está ahí por gusto. También le da mucha libertad al otro. Es como un niño que juega, siempre con una sonrisa y con cierta jocosidad, despreocupado. Si no sale, pues no pasa nada. Es el estado de la eterna juventud. El área 8, hay una situación donde hay un mirar aquello que está fuera de mi control. Parece como que piensa que lo ajeno no existe, no siente que otras personas le van a poner obstáculos o que no van a estar de acuerdo con lo que dice. Tiene muy agarrado el control de lo suyo. Está muy fija en el área 2 de lo que tengo. Dentro del eje 2-8, aquí vemos el 8 de lo que debo. Se raja mucho entonces y no cree que se vayan a dar situaciones donde pierda el control. Esto le hace que ignore el peligro, se muestre cierta valentía y pasa por encima las amenazas o conflictos o los impedimentos que la otra persona le pueda poner en su camino. Al final es una energía del optimismo y van a querer contactar con personas dóciles, con jóvenes